meninggalakan sumbahyang. Tsumma'lam, kemudian ketahuilah, anna min angkaril mungkarat, kemungkaran nang paling buruk, wa akbaril kabair, dosa nang paling gonol, wa afhusyil muharramat, dan sepaling buruk yang diharamkan oleh Allah, tarku ba'dil muslimina lis salawatil maktubat, meninggalkannya sebagian orang nang beragama Islam tentang urusan sumbahyang lima waktu yang telah diwajibkan oleh Allah. Wa qad warada an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sungguh telah datang hadis dari Rasulullah yang mana al-kathirah, banyak, menceritakan tentang afhusyil muharramat, yang paling buruk dari nang diharamkan Allah dan dosa nang gonol, bahkan kemungkaran nang paling mungkar, yaitu meninggalkan salat, sampai hadisnya dijelaskan bikufri tarikis shalah, dengan menyatakan orang tersebut hampir mendapatkan dosa kekafiran karena meninggalakan sumbahyang lima waktu. Wa qala alaihi salatu wassalam, Rasul bersabda, "Al-ahdul ladzi bainana wa bainahumus shalah," perbedaan antara kita dengan orang yang selain Islam adalah sumbahyang. "Faman tarakaha faqad kafar," siapa yang meninggalkan sumbahyang secara sengaja, maka dia telah mendapatkan sebuah kekafiran. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jiharan." Siapa nang meninggalkan sumbahyang secara besinghaja, faqad kafara jiharan, sungguh dia telah menyatakan kekafirannya secara terang-terangan. Wa fil haditsil akhar, di dalam hadis yang lain, "Man taraka salata muta'ammidan," siapa nang meninggalakan sumbahyang besinghaja, "faqad bari'at minhu dhimmatullah," sungguh terlepas darinya itu tanggungan Allah, "wa dhimmatu rasulihi," dan tanggungan Rasulnya. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Man hafadha 'ala salati," siapa orang nang bujur-bujur istiqomah menjaga sumbahyang lima waktu. Mudahan kita kawa menjaga sumbahyang. "Kanat lahu nuran," maka sumbahyang lima waktu tersebut kelak akan menjadi cahaya, "wa burhanan," dan menjadi sebuah alamat, "wa najatan," dan menjadi sebuah keselamatan, di mana, "yaumal qiyamah," di hari kiamat kaina. Dahan selamat kita seberataan. Nah, "wa man lam yuhafidh 'alaiha," siapa urang nang kada kawa menjaga sumbahyang lima waktu, "lam takun lahu nuran," di hari kiamat kena kadada becahaya muhanya, "wala burhanan," kadada ciri-ciri urang nang bauntung, "wala najatan," dan orang tersebut kada mendapatkan keselamatan, "kana yaumul qiyamah," ditambah lagi urang nang kada sumbahyang di hari kiamat itu, ujar Rasulullah, "ma'a Fir'aun," bakarubut lawan Fir'aun, "wa Qarun," bakarubut lawan Qarun, kemudian "wa Haman," bakarubut lawan Haman, dan yang terakhir bakarubut lawan Ubay bin Khalaf. Nah, ini empat orang yang dihinakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari karena itu, di dalam Al-Quran bagaimana Allah menjelaskan, "فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا." Dua perkara seseorang dihinakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dua perkara inilah seseorang mendapatkan sebuah kehinaan, dan gara-gara dua ini seseorang mendapatkan siksaan di dalam api neraka, sehingga disebutkan oleh Allah, "Fasaufa yalqauna ghayya," dia akan menemui sebuah kebinasaan. Sebagian ulama tafsir mengatakan bahwasanya ghayya itu salah satu sungai yang ada di dalam nerakanya Allah. Apa dua perkara yang menyebabkan mereka masuk ke dalam neraka? Yang pertama, fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah. Yang pertama, gara-gara mereka mendapatkan sebuah kehinaan. Yang pertama faktornya gara-gara mereka menyia-nyiakan sumbahyang. Itu yang pertama. Nih, bukan berarti yang dimaksud menyia-nyiakan sumbahyang kada sumbahyang sama sekali, kada. Maksud adha'us shalah, ta'khirus shalah an waqtiha, menunda sumbahyang sampai di akhir waktu. Menunda sumbahyang sampai di akhir waktu aja sudah mendapatkan sebuah kebinasaan, apalagi urang nang kada besumbahyangan. Dari karena itu, Al-Imamul Haddad beliau mengatakan di dalam perkataannya, di antara gawian yang menyebabkan seseorang meninggal dalam keadaan su'ul khatimah, mudahan kita husnul khatimah seberataan. Ini di antara gawian seseorang yang menyebabkan su'ul khatimah, yaitu adalah meremehkan urusan sumbahyang sehingga inya wani meninggalakan kewajiban Allah. Nih, kananakan-kananakan kita, lajari inya sumbahyang. Umur 7 tahun jar Rasulullah, lajari. Umur 10 tahun, pukul amun inya kada sumbahyang. Nah, kananakan, apalagi mun sudah umur 20 tahun, umur 25 tahun, apalagi umur sudah 50 ke atas, kada sumbahyang aja lagi. Masya Allah, mudahan dapat taufik hidayah. Itu aja lagi, doakan aja. Doakan aja. Kalau ai piannya melihat urang nang kada sumbahyang, umurnya 40 tahun sudah, umurnya 50 tahun sudah, umurnya 60 tahun sudah, jangan dicaci maki. Jangan dihina. Jangan pernah merasa diri kita lebih baik dari inya, namun sikap kita ketika melihat urang nang kada sumbahyang, baik itu alasannya koler atau alasannya adalah di sana, apa namanya, atau alasannya adalah tamat sumbahyang, atau alasannya sudah jadi Allah Ta'ala, atau pariannya alasannya sudah jadi sarjana sumbahyang, umpamanya. Jangan pernah hinakan inya, doakan inya, mudahan dapat taufik hidayah. Kenapa? Karena selama nafas masih berhembus, kita masih belum tahu siapa nang baik, siapa nang buruk, siapa nang urang mulia, siapa urang nang hina. Apabila kita tahu urang itu mulia atau hina, ketika inya menghembuskan nafas terakhir, dalam keadaan apa inya meninggal dunia, di situ kita hanya kawa mengambil sebuah kesimpulan, urang ini adalah mulia ataukah urang ini hina. Tapi ujar Rasulullah, seseorang meninggal dunia tergantung nang kaya apa hidupnya sehari-hari. Kalau orang tersebut hidupnya sehari-hari adalah mengabaikan dan meninggalkan salat, Habib Abdullah mengatakan, siapa orang nang katuju meremehkan urusan sumbahyang, siapa orang nang katuju mengabaikan urusan sumbahyang, maka itu dikhawatirkan meninggal dalam keadaan su'ul khatimah. Mudahan kita husnul khatimah seberataan. Nah, jangan handaklah ninggalakan sumbahyang subuh, juhur, asar, maghrib, isya, nang lima nang ini nah, sampai ke mati jangan handak batamat. Biar gurunya maajarakan nang kaya apa haja, kadada istilah sumbahyang batamat. Ada kah kaya anjir sumbahyang batamat? Hah? Kadada. Ada kah pangulu sumbahyang batamat? Asa kadada. Sampai-sampai Allah menyebutkan satu neraka di dalam Al-Quran hanya untuk mereka yang meninggalkan sumbahyang. Nih. Ini kenapa tadi itu nah? Sampai-sampai jar Rasulullah, urang nang kada besumbahyangan takarubut lawan ampat ikung jenis manusia. Qarun, Fir'aun, Haman, lawan Ubay bin siapa tadi? Bin Khalaf, ya kah? Mun Ubay bin Ka'ab sahabat, mun Ubay bin Khalaf ini urang nang masuk neraka. Jadi Ubaynya ada dua, ada Ubay bin Ka'ab, ada Ubay bin Khalaf. Ubay bin Ka'ab adalah salah satu sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau mengatakan di antara sahabat Rasul yang bernama Ubay bin Ka'ab, bentengnya orang mukmin tiga. Yang pertama adalah masjid, yang kedua adalah zikir, dan yang ketiga adalah membaca Al-Quran. Itu Ubay bin Ka'ab, urang nang mulia, sahabat Rasul. Ada ini Ubay bin Khalaf. Ubay bin Khalaf ini kenapa? Nah, disebutkan. Maka Pa ai, jar sidin tadi tuh, meninggalakan sumbahyang ini dosa nang paling gonol. Dosa nang paling gonol. Sampai pernah suatu hari, sampai pernah suatu hari bahwasanya di zaman Bani Israel, nih saking kada bagusnya ninggalakan sumbahyang nih. Di zaman Bani Israel ada salah seorang datang bibinian menghadap kepada Nabi Musa. "Wahai Nabi Musa, ulun ini handak minta doa lawan pian." Doa apa? Doa mudahan Allah maampuni dosa ulun. Mudahan dosa kita diampuni Allah. Saban maulid rajin, baik maulid Habsyi atau maulid Diyaul Lami. Mun maulid Habsyi, "Rabbi faghfirli dzunubi, ya Allah, bi barakatil hadi Muhammad." Amun maulid Habsyi, amun maulid Diyaul Lami, "Rabbi faghfirli dzunubi, ya Allah, bi barakatil hadi musyaffa', ya Allah." Artinya apa? Wahai Allah, ampuni dosa ulun barakat Nabi Muhammad. Betawassul kita dengan Nabi Muhammad. Kenapa? Karena kita maumpati orang nang paling pertama betawassul dengan Nabi Muhammad. Siapa? Nabiullah Adam alaihi salatu wassalam. Ketika beliau diturunkan ke permukaan bumi ini, kemudian beliau di sana meminta kepada Allah, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal." Ketika beliau meminta kepada Allah agar diampuni dosanya, beliau meminta kepada Allah, "Wahai Allah, dengan kedudukan Muhammad, ampuni dosa ulun." Ini Nabi pamulaan, Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman. Ujar Allah Ta'ala menakuni lawan Nabi Adam, "Adam, dari mana engkau tahu Muhammad, sedangkan Muhammad masih belum aku ciptakan?" Allahumma salli ala Muhammad. "Dari mana engkau tahu Muhammad, sedangkan Muhammad masih belum aku ciptakan?" Ujar Nabi Adam, "Tuhan, ulun ketika di surga melihat semua pintu-pintu surga bertuliskan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ulun melihat stempel yang ada di dalam setiap kenikmatan surga, stempelnya Muhammad. Ulun melihat di sana tiang arasy, tiang arasy bertuliskan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dan ulun meyakini kada mungkin pian menyertakan nama seseorang makhluk dengan nama pian, melainkan nama makhluk tersebut adalah sosok insan yang paling pian cintai." Ujar Allah Ta'ala, "Bujur, sadaqta ya Adam, bujur engkau wahai Adam, jakanya kada Muhammad ikam pun kada harapan ada." Dahan dapat syafaat Rasulullah. Diampuni dosa Nabi Adam, betawasul, barakat betawasul lawan Nabi Muhammad. Kita nang umat akhir zaman betawasul lawan Allah, "Rabbi faghfirli dzunubi." Betawasul kita, bawasilah, berdoa kepada Allah dengan barakat Nabi Muhammad, mudahan dosa kita diampuni Allah. Makanya pas haratan membaca "Rabbi faghfirli dzunubi", bujur-bujur hati kita, "Tuhan, ulun ni banyak dosa, datang ulun ke maulid ini, datang ulun ke pengajian ini, membaca maulid barakat kekasih pian, ampuni dosa ulun." Makanya orang nang hadir di dalam majlis maulid, orang nang hadir di dalam sebuah majlis, keluar inya dari majlis, dosanya diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakat Rasulullah. Kembali kita ke kisah Nabi Musa tadi. Hai anjir ai. Tuhan, jar, Musa, jar bibinian, doakan ulun, ulun ni banyak dosa, mudahan Allah maampuni ulun. Sebuting ja kita, Pak ai, hidup di dunia ni, makanya jar ulun, asal dapat dua nang ini nah di dunia, maghfirah lawan rahmat, selamat am dah kita. Asal dapat maghfirah lawan rahmat. Maghfirah ampunan, rahmat kasih sayang. Dua ini amun kita dapatkan di dunia ini, maka kita akan menjadi orang yang paling beruntung. Dua-duanya akan kita raih apabila kita menempuh jalan yang telah dianjurkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar binian tadi tuh, Nabi Musa, doakan pang ulun, mudahan dosa ulun diampuni. Jar Nabi Musa, hadang dulu. Dosa ikam nang apa? Nabi Musa nih jua betakun. Dosa ikam apa? Ujar binian tadi, ya Nabi Allah, ulun pernah bezina. Mudahan dipeliharakan kita seberataan. Ulun pernah bezina, makanya nang bisi anak, bacaakan surah Al-Qadar, inna anzalnahu fi lailatil qadar. Bacaakan ya barru, ya barru, ya barru, ya barru, ya barru, ya barru, ya barru tujuh kali. Isukan kamarian kah? Amun urang tu kananakan kita bacaakan ya barru, ya barru, ya barru tujuh kali, insya Allah kananak tu babarakat hidupnya. Ingatkah tadi? Ya barru. Ya barru. Ya barru, ya barru, ya barru. Hah? Pokoknya ingati baju hanyar aja sudah. Ya barru tujuh kali kaya anjir. Bacaakan di dada anak tu nah, alam nasyrah laka sadrak. Mudahan lapang dadanya. Itu. Jangan bisi anak tahu beisi aja. Takuni tanggal lahirnya aja kada tahu. Biasanya nang paling tahu tanggal lahir anak, bulan lahir anak, tahun lahir anak tuh biasanya mamanya. Abahnya dah tahu. Pian ingat lah. Nah ya kalau. Padahal anak berapa ikung bisi? Anam lah, anam. Dah ingat? Hah? Nya bibinian nang tahu tanggalnya, bahkan harinya bibinian jua nang tahu. Inya nang mangaluarakan. Laki ini napa ada? Tahu nang. Zanaitu, ulun ni bezina. Allahu Akbar. Bezina. Dahan tapalihara kita seberataan. Makanya niat kawin adalah menjaga kehormatan, menjaga separo agama, menyempurnakan separo agama, menjaga kemaluan jangan sampai terjerumus ke dalam sebuah perzinahan. Zanaitu, ulun bezina, Nabi Musa. Betakun pang tadi. Betianan. Betianan. Imbah betianan, tuntung betianan, lahir anaknya, ulun kada handak bisi anak zina, ulun bunuh. Mang ini dosa kaya apa yo? Bezina kaya anjir ai. Batianan, lahir, dibunuh. Jar nang kananak dibunuh tu kena di hari kiamat, salahku apa? Ulun bingung. Urang nang tumbang tumbalit handak bisi anak, iya tu uma tumbang tumbalit saban malam, bilang kada beparaian, bilang nang hapus, nang ini bisi anak per dibuang. Jaka beriakan, beriakan nun kaya anjir. Ini maka dibuang. La ilaha illallah. Dituntut di hari kiamat. Uma. Ulun bunuh pulang Nabi Musa ai. Ujar Nabi Musa, aduh, coba parak sini. Ikam kada usah baparak sini, aku takutan kalau ikam disambar api dari langit. Jauh. Uma, keluar bibinian tadi tu dari rumah Nabi Musa dalam keadaan hancur lebur hatinya sudah. Kada diterima. Uma, turun Jibril. Encap Jibril turun. Mengatok lawan rumah Nabi Musa. Bukai Nabi Musa. Ada apa Jibril? Ujar Jibril, kanapa jadi ikam menolak urang nang handak betaubat datang ka wadah ikam? Kanapa? Ujar Nabi Musa, dosanya kada dangar kah ikam? Bazina, hamil, baranak, anaknya tu dibunuh. Uma. Ujar Jibril, Allah betakun lawan ikam Musa ai, ma wajadta syarran minha, kadada kah lagi nang lebih buruk pada nang ini? Bingung Nabi Musa. Mun sawat Allah batakun kadada kah lagi nang paling buruk daripada urang ni, berarti ada. Lalu jar Nabi Musa, wa man syarrun minha, siapa garang Jibril nang lebih buruk, nang lebih busuk, nang lebih kurang ajar daripada orang tersebut? Ujar Jibril, man yatrukis salata amidan muta'ammidan, basinghaja meninggalakan sumbahyang, dosanya lebih gonol daripada binian tadi tuh. Ayo. Ini nang kita pikirakan nah. Allah. Dahan selamatan kita seberataan lah. Ampat tadi tuh jenis manusia. Ya kah Pengulu? Fir'aun, Qarun, Haman, lawan Ubay bin Khalaf. Kenapa empat orang ini disebutkan oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dan dikumpulkan orang nang kada besumbahyangan selama di dunia dengan mereka nang empat? Di dalam sebuah kitab dijelaskan, apabila orang kada besumbahyangan gara-gara, gara-gara nih, apabila orang kada besumbahyangan gara-gara hartanya, hartanya maulah inya kada sumbahyang lagi, hartanya maulah inya menunda urusan sumbahyang, kelak di hari kiamat bakarubut lawan Qarun. Orang paling sugih. Orang paling sugih. Apa akhirnya orang-orang nang paling sugih? Habis. Fakhasafna bihi wa bidarihil ard. Seberataan Qarun tinggalam, rumahnya tinggalam, kekayaannya tinggalam. Nya sampai nang ka pemurus dapat duit di bawah tanah, harta karun jua dipadahakan. Jauhnya Karun taka pemurus. Ah, anjir. Ayo. Kemudian pulang apabila inya kada sumbahyang gara-gara kekuasaannya. Kekuasaannya menghalanginya untuk melakukan kewajiban kepada Allah, maka akan dikumpulkan dengan Fir'aun. Fir'aun. Ngaku Tuhan Fir'aun. Udah gampang lagi. Hah? Ana rabbukumul a'la. Tuhan. Apabila inya kada sumbahyang gara-gara jabatan yang inya punya, gara-gara pangkat yang inya bisi kada besumbahyangan lagi, dikumpulkan dengan Haman. Dan apabila urang kada besumbahyangan gara-gara gawian inya kada sumbahyang, siap-siap di hari kiamat berkumpul dengan Ubay bin Khalaf. Nah, mudahan kita takarubut lawan Rasulullah aja. Kayapa caranya supaya takarubut lawan Rasulullah? Umpati sidin. Turuti sidin. Sudah haja ada di zaman Rasul datang orang batakun, "Ya Rasulullah, mata sa'ah?" Pabila hari kiamat? Jar Rasulullah, "Ikam batakun hari kiamat nang ikam siapakan nang apa?" Kada nang 12, 12, 12 tah? Atau kena nang akan datang 02, 02, 20. Nah, bisa rami tu kena nang nikahan situ tu. 02, 02, 20, jam 2 lewat 20 menit. 20 detik langsung akad nikahnya di situ. Jadi jujurannya 2000. Nah, pas tu. Rami kayaknya kaya itu kananakan bahari lah kaya itu lah kaya. Ada, ada bahari. Buku nikah mun ada bisi nini jua. Banyak aja bisi anak anam. Matas sa'ah, kapan ya Rasulullah terjadi hari kiamat? Ujar Rasulullah, madza a'dadta laha, nang ikam siapakan nangapa? Ujarnya, ya Rasulullah, ulun kada menyiapkan nangapa-ngapa, ulun kada tapi banyak sumbahyang sunnah, ulun kada tapi banyak puasa sunnah, kada tapi banyak urang bahari nang kaya banyak kita. Ujar Rasulullah, nang itu akan tetapi ya Rasulullah, inni uhibbullaha wa rasulah, ulun cinta lawan Allah dan ulun cinta lawan pian. Ujar Rasulullah, anta ma'a man ahbabta, engkau akan dikumpulkan dengan orang yang kau cintai. Apalagi nih malam ini malam pertama kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bulan yang mengingatkan kita tentang kelahiran yang tidak satu pun manusia dilahirkan sama seperti dilahirkannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahan dapat syafaat Rasulullah kita berataan. Ah, itu tuh. Jangan handak kada sumbahyang kam kamanakan ai, jangan handak kada sumbahyang, belajar. Fatihah belajar, tasyahud belajar, at-tahiyyatul mubarakatul salawatul tayyibatul. Belajar bujur-bujur at-tahiyyatu al-mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Bingung kawan di higa, napa hayya 'alas salah, hayya 'alal falah? Imbah itu qad qamatis salah, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilah. Tu gin jadi imam jua han. Ya Allah. Ngalih ai. Mun imam ha mautamakan bacaan aja pariannya, akhlak kada diutamakan, parai. Bujuran kaya jar. Mun imam, mun jadi imam nih, siapanya aja handak jadi imam. Mun nang diutamakan bacaan ja, akhlak kada, parai. Dalam hadis tu jelas banar, penyebab jemaah makmum kada diterima sumbahyangnya, nang jadi imam kada dikatujui urang gara-gara kada baakhlak. Ada masih nang bagus pada saurang. Handak kada disuruh tia tuha. Pian jar. Maka menggoyor langsung. Mus. Es tahu jar sidin. Es cendol jar sidin, tak kisah. Es tahu jar sidin. Oh, luruskan sapnya, ratakan. HP mati jar sidin. Sampai HP disambat sidin jua. HP mati. Maka beniatnya model nang sumpah uma. Usolli fardol, han fardol jar sidin sudah. Magribi jar sidin. Salasa rakaatin mustaqbilal qiblati adaan imaman lillahi ta'ala. Wah, mangkat takbir. Allah. Nang di belakang ada nang sudah sampai di muka langgar melihat sidin, bah, bebulik gin sorang itu jadi imam ya. Hah? Kada katuju kalau urang. Bebulik. Bebulik, asli bebulik. Sudah di muka langgar sudah. Pengulu ai di muka langgar. Bah, iya ja pang ja. Kenapa jurang? Nyaung ayam jadi imam ja. Akhlak. Bah, iya am buhannya aja. Kenapa jadi ngitu nang jadi imam? Nah. Ini amma qauman wa hum lahu karihun. Kada nang bacaan aja nang dianukan, akhlak nang inya lawan urang kayapa. Mun urang kada katuju, saurang jadi imam. Pariannya toh. Barataan kada nang ditarimanya sumbahyangnya. Rajulun amma qauman wa hum lahu karihun. Seseorang nang maimami makmum, makmumnya dia nang katuju lawan itu. Iya tadi, bukti kada katuju sampai muka langgar bebulik. Iblis saja bingung, ampik iblis aja iblis harau. Mantap banar ngini nih. Uma babulik. Kaya apa kisahnya babulik? Allah, ya. Ada nang tetuha pada sorang, ada nang tebagus bacaan pada sorang. Bib Umar tuh mendidik banar lawan santri, mun ada tetuha. Sidin kada nyaman banar mun ada urang tuha nang duduk pariannya di belakang, saurang di sini, calik sidin. Bajamaah ja mun ada kaka sidin, pian melihat sorang nang suah ke Jakarta. Lihat, mun ada kaka sidin Habib Attas, kada hakun sidin jadi imam, kaka sidin nang jadi imam. Ayo, akhlak urang. Urang kada bailmu, cuma baakhlak, bagus jadi mata masyarakat. Munnya urang bailmu, kada baakhlak, biar kayapa ja kada dipandang urang. Apalagi sudah kada bailmu, kada baakhlak pulang, uma, sakit mana ini. Dobol, dua-duanya dada. Ni urang kada bailmu, cuma baakhlak, bagus. Lawan urang, bajalan di muka urang tuha, batunduk. Bahari lah, bahari pang, bahari. Kada jua pang bahari banar, kada nang 100 tahun sebelumnya tuh kada jua tuh kada. Bahari itu nah, amun basulisihan lah pariannya tuh, kita kamana kah, kamana kah, handak bamobil kah nangapa kah, pasti mun ada melihat urang badirian tuh takurihing barang. Ya kalo? Wayahini takikis dah ngitu. Katapi ada lagi nang takurihing. Jauh sama sakali, "Assalamualaikum." Jauh lagi, "Assalamualaikum." Dada lagi nih itu tuh. Padahal urang dudukan kita salami, "Assalamualaikum." Pada hakikatnya mendoaakan, inya menjawab, sorang menyalami, inya menjawab, hakikatnya mendoakan mudahan kita selamatan. Jauh sama sakali. Amun di Tarim toh, nah di sini nih jar urang, Tarim syaikhun man la syaikhalah. Jalanan syawari' Tarim, jalanan Tarim guru bagi orang yang kada bisi guru. Maksudnya apa? Mun kita handak tahu ilmu, bajalan di Tarim gin, jalanan Tarim mendidik kita akan sebuah ilmu dan adab. Bajalan kita nah lah, bajalan ada urang tuha dudukan, bajalan kita di mukanya, kada tahu-tahu dikiau buhannya tuh, jar buhannya berapa tahun sudah sakulah di sini. Jadi sawat nang kaya ini nih. Ini berapa tahun sakulah sudah. Mun hanyar datang maklum-maklum aja, mun sudah lawas, mana di sana talaqatul wajah, mana di sana hakul muslim alal muslim, kewajiban muslim sesama muslim lainnya, mun batamu, assalamualaikum. Kadada, kadada di sana mun muslim nang lambangnya ini lawan lambang ini hanyar boleh basalaman, mun nang lambang ini lawan lambang ini kada boleh, nah kada boleh basalaman kaitu, kadada Rasulullah. Kalu pang pariannya nang lamak lawan nang lamak aja mengucapkan salam, jadi nang kurus kada diucapi. Ulun kurus pang. Mun ulun batamu pariannya lawan nang kurus, "Assalamualaikum," jar ulun hanyar. Mun nang lamak, dah. Hakun marangut tu pang. Inya lamak pang. Lain daripada golongan sorang. Ajaran apa itu? Ajaran apa? Tanda akhir zaman, urang hanya memberi salam lawan nang inya kenal. Lawan kada kenalnya kada handak memberi salam. Ikam lain golonganku pang jar. Han, ini nih. Akhlak nih nang penting. Batutunjulan dulu jadi imam, pian, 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 pian. Ya, batutunjulan marasa kada pantas. Batutunjulan. Apalagi Habib Umar mun ada kaka sidin nang paling tuha, Habib Ali Masyhur, kada wani. Duduk aja gin bilang nang nah. Bajalan aja kada mau tadahulu sidin pada kaka. Dia mau ziarah Zambal, oh, bajalan nang kaya imam lawan makmum, iya benar. Itulah dulu nang dicontohkan oleh pengarang qasidah Ya Arhamar Rahimin lawan pengarang qasidah Salamullah Ya Sadah, Habib Abdullah bin Husin bin Tahir dan Habib Tahir bin Husin bin Tahir. Akhlak. Dahulu, dahulu pang kaya anjir lah. Baaruhan aja gin, kalau pangulu lah ada lewat pariannya kandaraan tanyaring kah, mamatii kah kandaraan? Bujur kada? Ulun nang anum aja merasakan ngitu, apalagi pian nang tuha. Nah, mau mamatii kah kandaraan, batunjul. Wah, ini inya handak minta sarwani nang tuan rumah kada paham, itu bener ai. Inya kupal-kupal tuh handak minta sarwani. Coba dikiau sini, nah, sapiring nasi palaran dulu. Hah? Ayo coba pian lihati. Belum lagi nang basulisihan. Belum nang talaqatul wajah. Nah, di sini jakanya kita mengamalkan di sana kewajiban muslim sesama muslim nang pertama, kadada lagi nang istilah bararangutan tuh kadada lagi. Tapi ngalih ya. Nya nafsu. Nah, ciri urang nang fasaufa yalqauna ghayya, adha'us shalah wattaba'us syahawat. Inya jadi budak hawa nafsunya. Gara-gara kada sumbahyang, kada pernah sujud, kada pernah ruku, kada pernah menadahkan tangan kepada Allah, lalu jadi hamba syahwat, inya paiyanya jadinya. Makanya Al-Quran, "Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah wattaba'us syahawat." Gara-gara meninggalkan sumbahyang, mengabaikan urusan sumbahyang, dan gara-gara jadi budak hawa nafsu, fasaufa yalqauna ghayya. Kebinasaan ada di hadapannya. Dahan kita beruntung seberataan, insyaallah. Ya. Bahari. Sampai Rasulullah tu nah melajari kita. Dahan ai kita dapat syafaat sidin lah seberataan. Kini nah. Allah. Makanya am, hadiah urang nang baakhlak adalah dapat sesuatu yang sangat didambakan oleh para nabi dan rasul dan para sahabat dan orang-orang mulia. Apa hadiahnya? Kedekatan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang nang paling parak lawan aku, jar Rasulullah, di hari kiamat adalah orang nang paling bagus akhlaknya. Lawan nang tuha nang kaya apa, besalaman lawan nang tuha, saurang tapaut umur jauh, cium tangan sidin. Di antara cara mengagungkan Allah, cium tangan urang nang tuha. Kadang-kadang kananakan kita gin kada tahunya cara mencium tangan nang bujur tu kaya apa. Nah, jinya. Pipi aja. Ada nang baya batunduk kaya itu aja, manyurung sudah kai ka tangan supaya dicium, inya sorang nang malapas. Kan aneh kalo. Urang kai nang malapas, inya sorang nang malapas. Ya kai kada diciumnya aku. Padahal jauh banar, kananak ni hanya 7 tahun umurnya, kai sudah 77. 70 tahun pautnya, iya tu, kaini ja basalaman. Akhlak takikis dah mulai. Gosip rami di mana-mana. Bahkan bedua laki bini dalam kelambu menggosip jua. Aneh. Anu kam abahnya ai, aku pas di majelis itu melihat ini. Ah, iya kah, dasar ngitu jua. Itu dasar jua ai. Iya cucuk kaini, oh, rami banar sampai jam 12 menggosip urang aja. Jaka guring batahi mata. Ya kalo Siti Aisyah aja hanyar handak baucap tentang Sofiyah di hadapan Rasul. Sofiyah tu Rasulullah urangnya awaknya pina sedikit ya lamak lah nang kaitu nah, jar Rasulullah, "Eh Aisyah, diam." Dididik leh laki. "Laqad qulti kalimatan," engkau telah mengucapkan sebuah perkataan, seandainya busuknya perkataanmu tersebut dicampur di air laut yang ada di dunia, akan merubah rasa air laut tersebut. Ayo jadi laki. Ini jadi laki mahiihakan. Sudah jua pang guru ai jar. Ditabang-tabang, cuma nang bini ni bilang nang kada paham. Anu kam abahnya ai jar. Tadi tu kam ada nang ini-ini. Kada kalo jar. Nah, melawanakan kah pian jar? Hah? Coba dengarakan jar. Anu abahnya ai, ayo kita guringan aja. Kada menghargai lalu urang bepander jahan. Padahal laki ni handak meliungakan supaya jangan gosip. Handak guring aja bedosa sudah. Padahal adab handak guring memintakan ampun apa kepada Allah terhadap dosa kita lawan mukminin mukminat kaitu kalo. Adab handak guring jangan sampai di dalam hati ada kebencian kepada sesama muslim. Ini malah uma marigati hati. Tuh abahnya aja. Jilbab tuh nang di higaku tadi tuh tahu lah ikam. Balum lunas lagi kreditannya, pakai banar. Jar nang laki lunas kalo sudah. Ikam kah melunasiakan jahan. Lalu aja. Padahal uma ai, ya Allah, urang tuh handak meliungakan, laki ni handak bini ni jangan sibuk lawan keburukan urang, saurang bisi salah jua, kesalahan urang jangan dipermasalahkan, lebih baik kita mempermasalahkan kesalahan saurang. Kesalahan orang lain ampun kita, inya-inya sorong-sorong. Ini kada. Kam lihat lah abahnya tadi tuh jar nang di higaku duduk, kada jar nang laki. Bajunya tuh mulai malam Selasa semalam sudah. Kada baganti-ganti. Jar nang laki, kalonya dua bisi. Ikam manukarakan jar, ha? Salah pulang. Allah, nya ngalih ai. Bisi bini nang kaya itulah, ya Allah. Handak diliungakan sudah pangulu ai, iya tu nya, uma. Ujung-ujungnya laki guring di palatar rumah, ujung-ujungnya tu. Luar aja sudah ikam jar. Aduh, saya guring sini. Kada sesuai. Padahal laki tu sudah, laki mendidik, jangan diihakan. Ini kada, anu tu. Melihat labahnya tadi jar, nang di higaku tuh, bajunya nang seminggu tuh sudah. Iih, asli uma, marat lalu baunya jar. La ilaha illallah, ditambahi pulang uma sampai jam tangah 12 ngitu jar dipandirakan. Jaka guring. Han lah. Iya am. Dahan kita selamatan seberataan insyaallah. Apalagi nih di bulan Rabiul Awal, masya Allah. Di majelis ini kena insyaallah peringatan, amun kada salah, malam pabila? Malam Selasa nang ke, malam Selasa nang ketiga kalau. Hari Senin malam Selasa 18 November. 18 November. Insyaallah. 18 November. Kita kada penggalangan dana, nang handak maantar, antar ke rumah. Ulun kada meminta, handak maantar, antar, handak kada, kada, kada apa ya dah. Hah, handak maantar, antar, handak kada, kada. Insyaallah tanggal 18 November. Siapa penceramahnya? Insyaallah Al Habib Muhammad bin Abdullah Al Aidrus dari Tarim Hadramaut. Sidin nang paling pertama Habib dari Tarim nang datang ke Pemurus. Ulun ja belum datang lagi, datang dari sini, sini. Di masjid ni nah, acaranya dahulu. Tahun kalau kada salah 2010. Kalau kada salah, ulun belum datang lagi. Sidin sudah datang ke sini, imbah itu ke rumah ada Habib Muhammad bin Abdul. Datang nang kedua tahun semalam, alah, ke Pemurus tahun semalam. Tahun ini pulang, alhamdulillah, dijadwalakan di sini. Jadi insyaallah tanggal 18 November. Mudahan kawa bahadir seberataan insyaallah. Bawai ja berataan lakian binian, berataan bawai. Abu Lahab ja dapat keringanan azab. Tadi dibaca kalau nah. Tu nah bulan Maulid dilajari anak siapa nang menyusui Rasulullah pertama. Ngitu ja gin dulu dibacakan sirah Rasulullah tu dalam rumah. Nak, sini nak, abah handak bakisah. Rasulullah tu nak ai lahir di tahun, tahun apa ngarannya? Tahun apa? Hah? Tahun apa? Gajah, jangan tesambat kambing. Diprotes anak kena. Anak ni tetahu pada kai. Nah, musti kai sini nak ya. Sini, sini, atau kuitan sini nak ya. Kita bakisahan nak ai. Rasulullah tu nak ai lahir tanggal 12 Rabiul Awal. Munnya Masehinya nak ai bulannya bulan, ayo, bulan apa? Ayo. Ayo. Eh, bulan apa? Hen. Bulan apa kai anjir? Nah, kada tahu lo. Bulan apa nang tahu lah? Makanya ulun batakun, ulun kada tahu jua, makanya batakun. Bulan April. Hah? Imbah itu sidin lahir nak ai dalam keadaan ujar mencurat cahaya sampai kelihatan seberataan. Rasulullah tu nak ai lahir sudah betatak tali pusat, sudah besunat, sudah becelak. Nang membidani pulang wanita mulia Maryam lawan Asiah. Lain Maryam mama ikam nak ai, lain. Atau Asiah tetangga kita, lain jua nak ai. Pokoknya Maryam lawan Asiah, bidadari pulang nak ai nang, no, dikisahkan lawan anak. Iyalah bah, inggih. Imbah itu pulang nang menyusuinya pertama pang bah siapa? Mamanya nak ai. Iyalah bah, bujur-bujur. Hadang lu jang abah. Bujur lah nak. Katahu piannya pian nang bakisah nih di balik nang anak. Qad arda'athul ummu, jar Habib Umar. Qad arda'athul ummu thumma Thuwaibatun wa Halimatun man su'duha qad bana. Yang menyusui pertama mama sidin. Tuntung mama sidin Thuwaibatul Aslamiyah. Tuntung Thuwaibatul Aslamiyah Halimatus Sa'diyah. Tuh urutannya, mama sidin dulu. Siapa mama sidin? Siapa bah mama sidin jar? Hadijah kalo nak ai jar. Jar nang anak. Bujur-bujur bah. Maka dalam syair, busyraki Aminatar ridha. Itu kalo sampai di sana. Bi Muhammadin ainin naim. Bauntung Aminah Ar-Ridha, Aminatur Ridha. Kenapa bauntung? Manianakan dan melahirkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ainun naim, nikmat yang sebujurnya adalah Nabi kita Muhammad. Nah, makanya dalam Al-Quran, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Nikmat, ungkapkan, ceritakan nikmat dari Allah. Sepaling besar nikmat dari Allah, nang sebujurannya nikmat adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahu lah? Nah, mbah itu nak ai Suwaibah. Nah, Suwaibah ni nak ai ada kisahnya. Apa kisahnya bah? Suwaibah ini budak. Kaitu ngisahkan anak. Budak tu nak ai bisa dijual, bisa ditukari, bisa dipakai dan lain sebagainya. Nah, Suwaibah ini kebetulan tahu dengan kelahiran Rasul. Inya ini bisi tuan, tuannya Abu Lahab. Abu Lahab tu siapa bah? Pamannya Rasul. Lain kainya lah bah. Tagana pulang. Hadang lo nang ja abah. Hakun membuka Google sidin. Pamannya jua ai nak ai jar. Syekhnya Syekh Google sakalinya. Paman. Lalu Suwaibah datang, paman, eh paman ja, tuan, tuan. Kenapa jar Abu Lahab, kamanakan pian anak Abdullah lahir, bungas banar urangnya, lalakian. Uma Abu Lahab himungnya, jar Abu Lahab, ujar Habib Umar, qad basyarat Suwaibatun sayyidaha Aba Lahabin a'taqaha farhana. Dimerdekakan oleh Abu Lahab Suwaibah, ternyata karena kegembiraan dengan lahirnya Rasulullah memerdekakan, artinya memerdekakan tu mengorbankan harta. Kada hanya cukup gembira, korbankan harta kita di dalam mengungkapkan kegembiraan tersebut. Abu Lahab, ikam kumerdekakan Suwaibah ai. Ampih jadi hambaku sudah. Ikam kumerdekakan karena memberitahukan kamanakanku lahir, lalakian sing bungasan. Ujar Habib Umar, lam yansa khaliquna lahu farhatuhu wa bidzal haditsu atana. Allah kada pernah melupakan kegembiraan Abu Lahab dengan Rasulullah ketika lahir. Annal adzaba mukhaffafun fi kulli itsnaini bi farhatihi liman wafana. Bahwasanya azab setiap hari Senin diringankan untuk Abu Lahab. Kenapa? Karena kegembiraannya dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu jar Habib Umar, hadza ma'al kufri, ini lawan urang kafir. Nih, perlakuan Allah ni lawan urang kafir. Inya gembira, saban Sanayan dapat kemuliaan. Artinya, malaikat ajab istirahat dulu setumat. Seminggu sakali istirahat, buhannya libur. Nyiksa Abu Lahab. Nah, libur, melihatakan Abu Lahab apa? Keluar banyu di sini nah. Keluar banyu. Mangucup Abu Lahab nah. Bujur garang guru jar. Mati ha dulu pian situ melihat. Nah. Oh, mangucup. Keluaran banyu kaya anjir ai. Nah, minum. Ujar Habib Umar, hadza ma'al kufri. Wahai orang yang hatinya masih tertutup untuk bergembira dengan kelahiran Rasul, hadza ma'al kufri. Ini adalah perlakuan Allah untuk orang yang kafir. Fa kaifa bi farhatin min dzi fuadin imtala imana. Bagaimana perlakuan Allah kiranya bagi orang yang bergembira dengan kelahiran Rasul dan hatinya penuh kecintaan dan iman terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya, nang mengisahakan pulang no keberkahan. Bingung kalo limbah mama menyusui Suwaibah pulang. Imbah Suwaibah hanyar datang bubuhan Arab-Arab gunung no kaya anjir ai. Handak ambil upah nih. Siapa nang handak ambil upah? Lalu seberataan dapat dah anak-anak urang sugih. Maka nang ajaibnya tahun kelahiran Rasulullah pada saat itu berataan binian nang betianan lahir lalakian berataan anak. Dada nang bibiniannya. Karena bibinian di zaman dahulu ada bagus. Zaman dahulu. Wahini sudah Islam datang, perempuan mereka mempunyai sebuah kemuliaan. Berataan lalakian lahir anak. Datangan bubuhan Arab-Arab Badui itu noh handak mambilupah. Siapa nang handak maupahkan anaknya minta susui? Karena mun disusui lawan bubuhannya itu pintar-pintar anak. Oh, siapa nang handak disusui? Lalu sabarataan dapat, tinggal Halimah lagi. Sian Halimah kada dapat. Nang dapat sudah nang sugih-sugih, Rasulullah urang miskin. Ujar Halimah, timbang-timbang kadada. Barang ai nang ini barang nah. Diambil. Pas baya maangkat bayi, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung jatuh cinta Halimah. Ai, jar Halimah, lain pada bayi nang lain nang ini. Bawa aja sudah. Jangan tahu muha, bawa. Kada baupahan kada apa. Biar am sudah. Bawa kaya jar ai. Imbah dibawa. Asalnya, kenapa jadi Halimah kada dapat lagi anak-anak saudagar, orang-orang yang kaya? Ontanya pina liut bejalan. Ada laju, terlambat datang. Nang tu sudah bulikan sudah. Babaya onta tadi tu diandak bayi yang baru lahir di bulan Rabiul Awal, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baya diandak di atas onta, harau takipik ontanya. Sigar. Uma dapat energi ekstra, langsung perapas. Mamparapas. Bujuran, tahu mamparapas lah? Apa bahasa Indonesianya mamparapas yo? Apa wan bahasa Indonesia mamparapas tu yo? Udah tahu? Hah? Apa mamparapas? Apa mamparapas bahasa Indonesianya? Pokoknya berlari dengan kencang. Wah, itu. Ontanya berlari dengan kencang. Oh, sampai-sampai jar Habib Umar, qad angkara, berataan urang-urang nang asalnya bedahulu kalah diselip ontanya Halimah noh. Eh, jar, Halimah ke mana, ke mana? Aku bingung jua jar Halimah, kenapa jadi laju banar nang ini nah. Nih minyaknya Pertamax Turbo kan, apa kada tahu jua. Pokoknya laju banar, laju banar. Oh, berataan uma bubuhan kakawanan nanti tu, eh, kenapa Halimah jadi laju banar? Aku kada tahu jar Halimah. Sampai ke rumah Halimah bedahulu, uma. Banyu susu asalnya kan, susu ni asalnya kada babanyu. Dingsanak sasusu Rasulullah, anak Halimah, berapa minggu sebelum Rasulullah datang tu menangis saja malam, susu kada babanyu. Kunyut-kunyut kadada kaluar banyu jua. Menangis. Lalu pas datang Rasulullah, darra lahu sadyu, jar Habib Umar. Darra lahu sadyu, arau no babanyu susu. Padahal sebelumnya kalaparan, barakat Rasulullah ada, ai, babanyu. Rasulullah aja. Maka pulang Rasulullah ni, han lah, mun maisap sidin banyu susu dari Suwaibah, kada handak maisap nang di subalahnya. Kenapa? Itu gasan dingsanak sasusu ja. Sini ja sini aku maisap. Ayo, Rasulullah. Sampai pulang barataan keberkahan, rumah babarakat, rajaki babarakat, sampai jar Habib Umar, waqad sampai di sana, ma hayyaral adhana, bingung Halimah, babarakat sakalinya dengan keberkahan bayi yang ada ini, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan barakat kita merayakan perayaan Maulid, hidup babarokah, insyaallah. Nang kaya Halimah tadi tah. Bagus kalau ngaran Halimah. Guru ngarani pang ja Halimah, katuhaan guru aja dusa. Bagusnya Halimah sudah. Kadang alih guru aja jadi kiaunya. Ngaran abahnya siapa garang? Halim ya. Nah iya, Halimah sudah. Halimah binti Halim, barakallahu lah. Nah bagusnya sudah. Ada hakun padahal han supaya dapat keberkahan sebagaimana sidin Halimatus Sa'diyah bauntung dapat bayi nang disusui itu adalah Nabi Muhammad. Allah. Han lah Abu Lahab aja dapat kemuliaan, apalagi kita, andahan ai kita dapat syafaat Rasulullah berarti. Makanya pian nang datang ni urang nang kada berdosa seberataan. Nah, mohon ai lagi mudahan barakat nang datang dahan dosa kita diampuni lah say. Dan disebutkan bahwasanya man tahawana anis shalah, ini dangari terakhir. Man tahawana anis shalah, siapa orang nang meremehakan urusan sumbahyang, 14 siksaan nang akan inya hadapi. Sekali lagi. Man tahawana bis shalah, siapa orang yang meremehkan urusan sumbahyang, 14 siksaan nang akan inya hadapi. Lima ketika masih hidup di dunia. Tiga ketika menjelang wafat. Tiga ketika ada di kubur. Tiga ketika nantinya dikeluarkan dari kubur dan dihalau ke padang mahsyar. Lima tambah tiga. Lima tambah berapa tadi? Tambah tiga, delapan. Tambah tiga, 11. Tambah tiga, pas 14. Apa haja lima di dunia? Dangari. Mudahan kita nah kawa sumbahyang nih, insya Allah nah. Lima di dunia bagi orang nang meninggalakan sumbahyang, akibat yang akan diterimanya sebelum inya meninggal dunia, satu, hidup kada beberkah. Sedangkan kita hidup ini nang kita cari barakah, makan aja gin nang kita cari berkah. Allahumma, bacaannya apa? Allahumma. Nah, ini kada baca doa makan. Allahumma jannibna syaitan, jannibna syaitan ma razaqtana. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, nah kan kada paham nih tuh doanya. Allahumma jannibna syaitan. Oh, maka baca doa selamat nih, tuh doanya beri muar banar. Han lah, inya kada beilmu, disuruh langsung hiih. Amin, amin ya Allah. Maka pakai mic. Sampai ka ulin situ kedengaran mic-nya. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Main. Apa doanya nih? Doa sebuting aja nang hafal. Allahumma jannibna syaitan. Jar nang kawan di higa, hau, hau, hau. Napa? Jar nang di seberang sana, amin. Jannibna syaitan. Maka tiga kali pulang membaca la ilaha illallah. Nah, kayak anjir. Hafal masih doanya lah? Hah? Tapi hafal. Siap. Tuha sudah. Jannibna syaitan ma razaqtana. Birahmatika ya. Pokoknya banyak-banyak birahmatika ya arhamar rahimin ya, birahmatika ya. Allahumma inni a'udzu minal khubuthi wal khaba'ith wa birahmatika. Jar nang kawan, langkap sidin baca sudah. Mulai nang itu sampai nang masuk ke WC sidin baca. Ghufranakallahumma. Mbah itu pulang nang dibaca sidin, timbul betakbiran sorangan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira. Uma, jar nang buhannya, kenapa sidin? Maka mun kada disuruh membaca doa, sangit. Hidup kada beberkah. Rajaki tu kada beberkah, pian biar banyak rasa sedikit. Mun rajaki beberkat, sedikit rasa banyak. Di antara ciri gawian itu membawa berkah, di antara tanda gawian itu membawa barokah, yaitu gawiannya kada menunda kita dari kewajiban Allah. Kada menunda kita dari kewajiban yang harus kita lakukan terhadap Allah dan kada menyakiti orang muslim lainnya. Kada menyakiti. Satu, kada beberkah. Dua, kemudian orang tersebut di wajahnya kadada ciri-ciri orang soleh, kadada tanda beuntung di wajahnya tuh. Dahan kita beuntung seberataan, insyaallah. Tiga. Apa nang ketiga? Nang ketiga, sabarataan amal nang inya lakukan kada harap diterima oleh Allah. Kenapa? Karena amalan pertama nang dihisab oleh Allah di hari kiamat sumbahyang. Mun sumbahyangnya diterima, sisanya diterima. Mun sumbahyangnya masih belum diterima, dah harap diterima. Ampat. Capat aja kita nah. Pina unggut-unggutan sudah mengantuk pinanya nih. Bejikir berasin Allahu ah, Allahu ah. Ada kisahnya aja itu. Ampat. Ampat apa kayak anjir? Nang keempat yaitu adalah mun berdoa kada kabul. Berdoa kada kabul. Kelima, kada dapat bagian dari doa orang soleh. Itu dulu lima. Itu dulu lima. Kebalikannya urang nang sumbahyang. Kena terakhir kita kisahakan. Itu lima dulu. Adapun ketika inya meninggal dunia, tiga yang akan inya terima, meninggal dalam keadaan hina. Satu. Dua, meninggal dalam keadaan lapar yang sangat luar biasa. Tiga, meninggal dalam keadaan kehausan yang sangat dahsyat. Tiga. Berapa sudah? Delapan. Tiga ketika inya ada di dalam kubur. Apa? Yang pertama, orang tersebut ketika inya masuk dalam kubur, bumi langsung nah. Nah, langsung brak. Habis. Makanya dahulu ada di zaman Rasul, ada di dalam kitab dikisahakan, haratan duduk Rasulullah di musigit, sakalinya ada anu, urang anum di muka musigit manangis. Tangii Rasulullah, han lah Rasulullah. Mun kita tu manangis karena rindu lawan sidin, datang sidin. Ini kada suah manangis jua rindu lawan sidin. Masuk bulan Maulid ini nah, paling kada ya, sebelum guring barang ingatakan sidin nah, handaknya badapat Rasul, handaknya ai malihat sidin walau hanya dalam mimpi. Ya Allah, ai muliakan mata ulun ni nah. Cuma ngalih ai mata kadang-kadang ya itu pang. Astagfirullah, dia melihat nang tabuka aurat. Astagfirullah. Astagfirullah. Napa kaya itu astagfirullahnya? Malahan nang sudah ditutup iya tu menjinguk. Nah, ini mauknya. Maka bakiriman pulang lawan kawan. Eh, kirimi pang linknya jar. Nah. Link, tahu link lah? Nah, ada tahu link lengo. Nah, itu pang. Nah, itu. Mata ni nah dijaga. Nang tuha-tuha nih di belakang itu ya, Allahu Akbar. Nya tahu link pang buhannya tu. Ya. Mun kita bujur-bujur manangis, datang Rasulullah. Bujuran tu asal rindu nah. Habib Munzir tu. Dikisahakan Habib Idrus bin Syihab dari Tarim. Haratan menyantri Habib Munzir Allah yarham. Nang bergelar dengan Sultanul Qulub. Haratan naik ke sutuh, sutuh pang jurang tu di loteng paling tinggi. Melihat Habib Munzir, nangis, menangis, menangis. Jar Idrusnya, "Kenapa, Munzir? Ada nang meninggal kah?" "Ada," jar. "Bah pang kenapa? Duit kah kada datang lagi kiriman?" "Kada." "Bah pang kenapa?" "Sudah beberapa hari ini aku kada mimpi lawan Rasulullah." Aku, jar Habib Munzir, kalau kada salah kisah itu, kada berhenti menangis melainkan aku sudah melihat Rasulullah. Uma. Kita ni paling kada ya terjun sebelum guring barang ingatakan. Apa nang diingatakan guru? Muha sidin bengkeng, hidung sidin maalip, amun sidin takurihing tapancar cahaya di sela-sela gigi. Mun sorang takurihing, caramini ha sorang situ kaya apa? Kada usah disambat lagi sudah. Artinya jangan merasa hebat. Kaya itu nah. Rasulullah nang mulia. Hidung maalip, kulitnya pulang putih kemerah-merahan, muha sidin pulang, dahi sidin no lebar sedikit, dada sidin bidang, kemudian pulang alis mata sidin no lengkung kaya itu, limbah itu pulang mata sidin mun dianuakan nang kaya nun. Masya Allah, harum pulang urangnya. Hon, biar kada beminyak harum, harum. Mun sorang beminyak harum sudah, hapak jua masih. Hah? Ayo Rasulullah, bayangakan nang itu barang sambil, "Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah, khudh biyadi qalat hilati." Bepender pang sekali-kali lawan Allah Ta'ala, "Tuhan, mata ulun ni banyak dosa, ampuni. Ya Allah, layakakan mata ulun ni supaya kawa memandang wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Jakanya kita mau jujur nah, pabila terakhir kalinya kita bemimpi lawan Rasul? Mun mau jujur, jawab ha dalam parut masing-masing. Pabila kita terakhir mimpi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allah. Didatangi lah Rasulullah, "Eh, kenapa jadi menangis?" Ujarnya, "Abah ulun meninggal. Ulun kadada baharta, nungkar kapan kada kawa, nang mamandii kadada." Orang miskin. Abu Bakar, Umar, tangi. Selesaikan berataan. Bakar orang beduit, kalau Umar orang beduit. Tangi langsung. Mudahan sugih berataan kita dunia akhirat. Tangi. Sakali mencengangi ke jenazahnya, cucuk ai kada kawa memandii, mangapani, kenapa? Jenazahnya baubah wujud jadi babi hirang. Babi latat. Dahulu rami babi ngepet. Saikung menjagakan lilinnya pina pajah, no, no, no. Wahini ada lagi babi ngepet lah. Tahu jua pang. Babi hirang berubah jadi babi hirang. Latat. Bebulik, Rasulullah, kami minta ampun, kada kawa. Kenapa? Urangnya beubah wujud jadi babi hirang. Hau, jar Rasulullah, kita tangii. Tangii, oh bujur. Babi. Memohon Rasulullah kepada Allah, Tuhan, bulikakan wujudnya. Kasian inya, bebulik mandii. Tuntung dimandii, dikafani. Tuntung dikafani, sumbahyangkan. Ditandu, handak dikubur, sakalinya beubah wujud pulang. Hau, jar Rasulullah. Napa nini? Nah, makanya tuh, untalan-untalan dibuangi. Susuk menyusuk bibinian ai dibuangi. Kada usah menyusuk-nyusuk gen. Bujuran tuh, laki pian tuh sayang aja. Ini susuk menyusuk. Noh, di sini diandaki, di sini, di sini, di hidung, di mana-mana kah? Untalan pulang, buangi sudah, bapa jua beuntalan, baik nasi diuntal, talu karuang nyaman. Kada usah beuntalan nih, kena ngalihnya tuh nang tukang memandii, begarak no sesingut, menceleng pulang no jar, mencelengi. Ini nang mauknya, jar tukang mandi, awas. Kada mandi sorang ikam nah. Tok inya, apa ikam? Ah, kaya anjir. Catuknya, mandi sorang aja. Takana tukang mandinya jua. Pangutan. Nah, mayatnya, uma. Padahal mayatnya kada bebangun, kada. Baya mambalik, tagasut mambalik, tangan mayat taka belakang. Baluncat, harus siup tukang mandi. Nang di luar maka am tahlil 1000 kada tuntung aja mandi. Kenapa? Tukang mandinya siup di dalam. Allahu Akbar. Kenapa besiup-siup? Nah, itu nah, sadang dibuangi, jangan sampai dibawa ke mati. Baapa jua, bejejagauan, jangan bejejagauan, kopi disaung urang. Kada usah, jadi hamba Allah aja sudah. Apa jar Allah Ta'ala, ajan datang. Ajan bodoh. Kaya itu aja sudah baapa. Minta lawan Allah Ta'ala barokah hidup. Sudah aja nang sudah tu sudah ai dah, kada usah lagi diingatakan, nang akan datang pulang kita bebagus. Kaya itu nah, jadikan momen kelahiran Rasulullah ini melahirkan sifat-sifat baik di dalam diri kita. Nah, kaya itu. Beubah pulang. La haula wala quwata illa billah. Ujar Rasulullah, la haula wala quwata illa billah. Eh, kenapa gerang abah ikam nih dahulu jadi sawat nang kaya ini, kenapa? Oh, jar nang lalakian tadi tu, jar nang anak ahli waris, abah ulun ini selama hidup kada besumbahyangan. Jar Rasulullah, "Hei sahabat, lihat. Nih, urang nang kada besumbahyangan dihinakan oleh Allah di dunia sebelum akhirat." Usahakan, Pak ai, bujuran to. Sasibuk-sibuknya, biar am di kodo dulu kada papa. Nang ngaran pamulaan ni subuh jam 7 dulu kada papa. Saminggu dulu subuh jam 7, maja kawan baduha nah, kawan ni nah, ya Allah. Minta doa banar nah, handak minta banyu nah, jar kawan, baislam sudah baduha. Sakalinya baduhanya, Allahumma hdina fiman hadait. Haru basubuh sidin. Kada papa aja, tunggal dikitan lo. Juhur kada kawa manggawi di waktunya, aija mangkodo dulu kada papa. Asar kada kawa, aija kada papa. Nang ngaran bagamatan, mana kada kawa pang, nang ngaran urang hanyar. Urang hanyar kada kawa pang langsung laju bakandaraan, kawa pina taranjah banar ai hilang di tikungan. Ini aija kada papa, tunggal dikitan dulu sumbahyang tuh. Mulai nang subuh jam 8, aija kada papa. Berarti kada papa lah guru jar. Bagi inya nang kada papa, ikam jangan jam 8 sumbahyang. Mbah daripada kada sumbahyang inya baik mengkodo kaitu kalo. Jangan talalu basyiru wala tunaffiru, yassiru wala tuassiru. Mudahkan, jangan dipersulit. Selesai. Ulun guru ai kada kawa sumbahyang subuh jam 4, 4.05. Uma barat banar mata ulun. Kada papa. Kada papa lah guru jam 8 aja, kada papa dulu, kena sabulan-bulan usahakan jam 6 kah. Nggih, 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 jar. Oh, jam 8 tuh sumbahyang ka masigit. Allahu Akbar. Eh, untung kada ajan sidin. Kaum aja bingung, uma ja kaum. Ini asalnya urang ni bilang bangking sama sakali. Bangking. Uma urang ni asalnya bilang nang uma Texas lalu ngini. Ih, harau sumbahyangnya kada maalang-alang lagi, baduha, han kaum sangka baik, harat kaitu. Jangan sangka buruk, ini kada. Ai, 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 ai. Bapa jam 8 ka masigit, bisa modus ja sumbahyang ni jar. Mikrofon, mikrofon lihati. CCTV, CCTV, CCTV. Nah, sangka buruk sudah urang basubuh. Tabagus, tabagus nang mana kaya anjir? Tabagus nang menyangka baduha tasalah kah? Tabagus nang menyangka buruk tasalah jua kah? Tabagus nang sangka baik. Inya sangka baik ni selamat, biar salah. Nang kaitu, uma jar. Han lah ngaran hidayah jar. Ngaran Hidayah bininya pang jar, harau dapat hidayahnya jar. Ngaran Hidayah, ngaran Hidayah bininya pang jar, subhanallah, harau beduha, saurang belum beduha lagi, inya beduha sudah, padahal nah, Allahummahdina fima. Han, padahal nang sikung nang ini, ai, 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 ai. Tu modus tu jar. Sumbahyang jam seini, baapa urang begawian ni jam 8 sumbahyang. Bisa mikrofon dak diuntingnya ni gasan mauntal ubat saku nang ini jar. Sangka buruk sudah. Nang sangka buruk ni nang dipermasalahkan Allah kenanya. Nang sangka baik biar tasalah tetap bujur. Itu jangan berpikir negatif lawan urang, positif aja. Ai, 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 ai. Apa gerang? Ai, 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 ai. Ih, kada apa-apa dulu juhur lawan asar tagawi taimbai, kasian. Lapan rakaat sumbahyang asar sidin. Urang malihat tu lapan rakaat, magrib jam 7 sidin sumbahyang, isya jam 2 malamnya sumbahyang sidin. Kada apa-apa. Allahu Akbar. Bolehlah guru dikurangi mun jam 2 malam baisya aja. Sama ai, ampat rakaat jua. Kalu pang samakin tinggi malam bakurang rakaatnya, ampat jadi dua, kada. Tetap ampat rakaat jua. Allahu Akbar. Kada apa-apa. Sumbahyang ha dulu, kada apa-apa. Nang penting sumbahyang dulu, itu dulu, belajar dulu. Surahnya pang apa guru? Kada usah basasurahan. Nang penting suratul Fatihah ngitu dibaca. Waladdallin. Handak kada baaminan kada apa jua. Waladdallin. Kada baaminan pariannya nih, koler manyambat amin. Waladdallin. Amin. Surahnya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Karena rancak saruan, Yasin. Rancak saruan, Yasin. Allahu Akbar. Ayo, kada apa-apa. Rakaat kedua pulang, waladdallin. Amin. Kada ada hafal jua surah Yasin. Jar Rakib Atid nih, garigitan ja pang Rakib Atid. Jar Atid, sabar aja Tid ai. Sabar aja, inya hanya baislam kasihan. Biar am sudah. Inggih, iya. Ditulis jua pahala, ayo Allah Ta'ala. Maka Allah ni himung banar melihat hamba nang kaya ini, himung banar. Maaf nah lah, urang kawin 30 tahun, 40 tahun kada sing anakan. 20 tahun, 30 tahun kada sing anakan kaya Anjir ai. Tang sakalinya baanak, uma sakali tes apa ngarannya? Tes apa? Tespek. Iya kah? Tahu jua, tespek. Sakali tespek menculup, noh. Wah, garisnya ampat langsung garisnya, kada dua lagi. Ampat langsung garisnya, cus, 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 cus. Artinya ada sabujur betianan nang ini. Uma, nang laki ni asalnya guring jam 3, dibanguni bini jam 4. Oh, abahnya, abahnya, ada kado terindah gasan pian. Apa sakali ampat garisnya melacung langsung. Hah, betianan kaya ikam? Inggih, siapa nang? Pian jua ai jar. Siapa lagi bahapal? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kayapa himungnya kira-kira kaya Anjir? Puluhan tahun mendambakan seorang anak kada cungul-cungul, sakalinya cungul ampat pulang garisnya. Himungnya luar biasa. Ketahuilah, Allah lebih senang dan gembira melihat hambanya yang kembali di jalan Allah. Jangan melihati dosa nang terdahulu, jangan. Ini bersyukur sudah saurang nang kaya ini, istiqomahakan. Udah, insya Allah. Tapi ujiannya pasti ada. Ah, itu tuh. Kenapa tak ke situ kita kisahnya tadi tuh? Sampai mana tadi tuh? Allah, karamian leh. Karamian pian, karamian ulun paham. Hah, prak. Sampai mana tadi kaya Anjir? Hah, sampai apa? Hah? Digapit bumi, itu kah? Digapit bumi. Nah, sampai kubur digapit bumi. Jangan kada sumbahyang. Ya tadi. Ya, banu ai. Jo, kada hafal doa kunut, kada usah bakunutan. Kada apa-apa lah, kada apa-apa. Ujar kada boleh, harus bakunut ja siapa? Kada usah bakunutan pian, bujur, bujur. Nang kada boleh itu pang, nang kada sumbahyang, nang kada boleh bakunut, banyak bakunut kada apa-apa. Ya Allah liman hamidah Allah. Nah, kena belajar tasyahud. Tasyahudnya tuh biar nang Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sudah. Basempol gin kasihan, handap subalah sempol nang. Kada apa-apa babaju. Oh, hanyar, kupiah hanyar. Ayo orang hari raya tuh pang. Oh. Capnya gin kada bapacul lagi dirumbainya di belakang. Dua, dua. Kemudian pulang nang kedua, di dalam kubur dinyalakan Allah api dan hingga orang tersebut dibakar siang dan malamnya. Tiga, orang tersebut akan didampingi di dalam kuburnya oleh ular yang sangat besar, namanya Syuja'ul Aqra. Ngitu nang malilit dalam kubur. Han, makanya am jangan kada sumbahyang, makanya biar dikodok. Maaf, nang hadir di sini umpama ada nang manyupir, bawa baju, bawa baju nah, bawa tapih nah, bawa kupiah, kada usah bakupiahan, kada jadi masalah jua, nang ngaran pamulaan dulu. Jadi kadada istilah nang najis salawar jar. Biar najis gin sumbahyang jua kada papa pakai salawar najis nang itu. Kayapa gerang bakamih sawat najis? Takamih di salawar, karena ngapa kah? Adanya guru ai titikan jar, makanya didehemakan dulu. Acis. Hanyar habis sudah, hanyar kubui. Ini kada, balum tiis lagi. Inya ngarannya bakamih di pinggir jalan ngitu pang. Ular banganga badahulu paksa ai manyimpuni nang itu nah. Makanya am bakamih jangan di pinggir jalan, masuk ke WC musigit, WC langgar dimasuki. Tuh. Iih. Iih, babasuh lawan kumpai pulang uma. Maka membasuhnya kaya ini pulang nah. Noh, cus jar. Harau langsung muntah darah sidin. Titikan darah. Kemudian berapa sudah tadi tuh? 5, 3, 11. Tiga terakhir. Ketika inya dikeluarkan nantinya dari kubur sebelum dihalau di padang mahsyar, yaitu bahwasanya orang tersebut akan mendapatkan nantinya di hari kiamat. Kan tadi lima di hidupnya, tiga ketika menjelang mati, tiga dalam kubur, tiga di hari kiamat. Apa tiga nang di hari kiamat? Tiga nang di hari kiamat, hadang dulu. Yang pertama, syiddatul hisab, akan dihisab dengan dahsyat oleh Allah. Satu. Dua, dapat murka Allah. Tiga, dan dapat siksaan api neraka. Bahkan terakhir, di dalam sebuah riwayat, orang nang kada besumbahyangan datang kainanya di hari kiamat dalam keadaan wajah yang ada di jidatnya bertuliskan tiga baris. Yang pertama, baris pertama adalah, "Ya mudayyi haq Allah, wahai orang yang menyia-nyiakan hak Allah." Sebuting. Itu orang nang kada besumbahyangan. Dua, ya makhsusan bi ghadabillah, orang yang pasti dapat murka Allah. Tiga, tertulis, "Kama dayya'ta fid dunya haqqallah, fa ayisil yauma anta min rahmatillah." Gara-gara ikam menyia-nyiakan hak Allah, saat ini ikam kada dapat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Han, makanya mudah-mudahan kita termasuk orang nang rajin sumbahyang, insyaallah. Mudahan kita seberataan panjang umur, sehat wal afiah. Mudahan kita seberataan selamat dunia wal akhirah. Mudahan kita seberataan meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Ampun maaf seberataan, ila hadratin Nabi, Al-Fatihah. Ini ada undangan haul, cuma malam Selasa kena diumumakan jua, hari Selasa kaina haul di Tunggulirang, haul Kiai Haji Abdurrahman yang ketujuh ini nih, Kiai Haji Abdurrahman nang Guru Sekumpul pas lahir kada mau, kada minum susu kalo, mangucup liur Guru Haji Adu, gitu kalo. Iya, ini Guru Haji Abdurrahman ini nah. Guru Haji Abdurrahman nih di Tunggulirang, buhan kulawarga Guru Rasyad lawan Guru Ibad. Nih, Guru Haji Abdurrahman haul ke-77, lawan Kiai Haji Ahmad Zaini haul yang ke-56, haul Guru Kiai Haji Husin Qadri yang ke-54, haul Guru Ibad yang ke-28, haul Guru Rasyad yang ke-20, dan haul Kiai Haji Muhammad Badaruddin yang ke-23. Selasa akan datang nih, 8 Rabiul Awal, 5 November jam 9. Kena insyaallah malam Selasa kena diumumakan pulang. Malam isuk insyaallah majlis antara maghrib isya di Masjid Jami sini.